Około 3000 osób w indonezyjskiej prowincji Sumatra Południowa uczestniczyło w specjalnej islamskiej modlitwie o deszcz, podczas gdy ogromne pożary nadal niszczyły rozległe obszary lasów. Wierni zebrali się na dziedzińcu biura gubernatora, podczas gdy gęsty dym spowijał drogi, budynki i obiekty publiczne, znacznie ograniczając widoczność. Gubernator Sumatry Południowej Herman Deru powiedział, że modlitwy będą uzupełnieniem trwających działań gaśniczych i środków łagodzących skutki suszy. Dodał, że będzie to również okazja dla mieszkańców do zjednoczenia się w obliczu wyzwań środowiskowych, przed którymi stoi prowincja. Południowa Sumatra ma największą liczbę pożarów w całej Indonezji. Według najnowszych danych rządowych odnotowano tam 1429 ognisk. Na drugim miejscu znajduje się zachodni Kalimantan z liczbą 1226. Władze podają, że tylko w lipcu pożary zniszczyły obszar o powierzchni blisko 1000 km², z czego 20 km² w tej południowo-wschodniej prowincji.